After han bagyo nga Tino, adi ako yana may akon kasagingan. Ini na akon gindibiniling kon diin ini nga puno nga gin-utod an paklang nga ginpikas, kanan gamay man gud ini nga puno nga lubi. May-ada gud gihapon sumulod nga dihin pag-awa-awa ba hinin akon mga tanom. Kay ano man, pudlon, kuhaon man an paklang, an kagagamay man nga paklang. So, ibig sabihin, siring pa man, may-ada gud nag-among-among pag-utod han paklang. May sumulod gud nga di. Adi didi, kakita kamo? Oh. May alad na ini didi, may alad na. Didto, hito nga mga balay, hito nga mga balay, may alad na ini. Ambot kon hin-o la it an, di man kita magbibinantay kada oras didi. So, kon hin-o an nagkutlo hini nga batan-on pa nga paklang ngan ginpikas. Makasiring kita nga bata, o, diretso man an pagtakrab. Siring pa man, birilngon ko kon diin ini nga puno nga gintakrab an paklang. So, magsudoy-sudoy la ako didi, mga kachika. Ngan sudoy-sudoyon naton kay bangin naman may-ada nanugway nga gintugwayan naman an akon mga tanom, mga kachika. Oho, nanubo na ba an akon mga tanom hadto? Oh, siring pa. Matig-a gud ini, mga paryente la ini nga akon ginsiring nga mga paryente, nalibutan la ini mga paryente dinhi. Ginsidngan nga ini mga saging nakon nga tanom. Madulo ito basta pag kinuhaan han dahon. So, nakig-istorya na ako, mura puro panguha hin dahon. Kay ini nga mga dahon, damo puro panhimo hin mga karaunon. Muron, iraid. O, adi na. Damo, damo an agi. Kinuhaan han mga dahon. Kay diri maupay liwat an saging nga pagkikinuhaan liwat han dahon. Ngan ito nga dahon, diri ito sidngon paggamit la nira. Ginbabandol-bandol. Tapos, ginbabaligya. Amo ito, nakaka-income hira. Ginhangyo na nga ayaw niyo pagkinuhai. Pwede magkuan kanan paggamit la. Ambot la liwat kun, oh, adto didto. May-ada la didto. Tambak gihapon han kinuhaan han dahon. Okay la kun kanan paggamit han aton kuan, pagkaon-kaon la. Pero kun ibaligya hin bandol-bandol, baga diri na gud ito maupay. Di ba, mga kachika? 3 minutes na ako. Kamo la kun iyo humanon an pagkuan han akon video. Amo la ini bagan, pira ka puno an bagan nadara han hangin. Thank you, thank you, Lord, nga gamay la an damage. Kay kadadako ba naman an akon gasto hini dinhi pagpahawan. Siring pa man. Kay tinuod gud da liwat. Para hadton mga naawa nga ako an nakasunod hini dinhi hin akon tatay pagbantay, ada. Maniga na la an iyo mata. Kay bisan waray na ko tatay nga naka-maintain han paghawan, nagpapasalamat ako Ginoo nga baga nakaagi gihapon akon kwarta para isuhol hin pagpahawan. Kay suhol na man gud ini tanan. An akon hini pag puro parayaw na la pagburublag. Thank you, thank you, Lord, nga gamay la an damage han akon saging. Thank you, thank you. Waray gud kumadi an bagyo. Bye. Thank you for watching.